E dai, te lo giuro papà, io ci sono stato, lì è pieno di ficca, fidati, è pieno, pieno zecco di ficca. Guarda, se non la trovi la fidanzata ti vengo a prendere. Fitto, ti sembrano così, va a dire, questo è tuo figlio. Madonna, che caca coglioni, io non ci vado a scuola, hai capito? O sì o no? Tu a scuola ci vai a come, e se mi porti tutti i voti, guarda come te le do, come te le do. Ma cos'è che non avete capito? Io voglio andare a zappare e a scuola non ci torno, è chiaro? E dai papà, ti giuro che quando torni ti faccio patate risse e cozze. Va a cagare! Più di tutto, patate risse e cozze, manco col binocchio non lo vedi, il binocchio sai dov'è il binocchio? Non lo vedi proprio! E che c'è, sei proprio mio figlio, eh. E bot, se arriva il cazzo a cazzo, rompe il coglione, beh, se te ne vai pure tu. Dai a papà, che là sta una professoressa bonazza di arte, te lo giuro! Va, vai! Tom, ma col binocchio è la professoressa di arte, te la faccio vedere, eh! Andatevene a cagare voi e questa scuola di merda! Basta! E adesso andate a sloggiare, sloggia, sloggia, sloggia! E adesso andate a sloggia!